Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Nicole, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, kayat kayo akablaawan iti naimbag nga oras amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Kayat kumati agyaman kada kayo, gapu iti YouTube channel yo, tanagsubli ti drama akadenggak, idi kabambanwagak paylaeng. Agtawanak itan iti 50. Gamtipadas ko, akayat ko nga ibinglay, kat napasamak idi kaub-ubingak, kat napasamak daytoy iti pagilyan a Lebanon. Di makalak iti rigat manang, iso sa anak a nakaturpos. Ngam sa anak mat aday tay makuna, a no read, no write. Kadaw yan kadagidi a panawan tinasapa nga isiserrak iti estado manang. Ken kapit sa patalim dagiti padak a marigrigat, tapno maiyaon laeng iti kinakurapay ti bukod da a pamilya. Ket aklunak manang, may saakmet kadagiti nagarapaap iti nangato para iti pamilyak. Sapay kuma, tamaikan iti gundaway a maidrama da iti padas ko, tapno maibinglay kumet ti pakasaritaak. Apay, adi ka pala maturog ni Cole. Anyat pang panunutam. Awan ay.
Nicole, amangan mo't nagbababawi ka anak asawa kanyak. Gapotag pada talang anak urapay. Ala ni daytoy. Apay akas ta ti pampanunutam. Diyak lang maliklikan. Ay ayek namin taada ka sa sahad tayo tibiyag. Di ka man lamay gatangan matitanyaman na kayat mo. Takas ano? No saan tangagam muli ti daga? Saan tamot tinamangan? Art, mabalin ka di. Saan ko matila pampanunutam? Naragsakak anak ikalay sa kanka. Kat saan tong agbaliw dayta. Ngamin ay ayatan ka. Nicole, Nakasaganak at tumulong kan ka. Tapno mapaduro asta tibiyag ta. Tandaanam dayta, Art. Amom ka din, asim mangput ni kasinsin mo nga ulga. Ne, saan pa ya, tatang? Simang pultain. Agaw awis nga ron na angkel mo apidreng, tagpas kanda kanaw. Naimbag pa'y da insan. Tamanipod iti napagasatan ang nagabron. Si Maya aton ti biyagda. Apay no agabrod ka man. Ha? Tatang? Pada sumati makigasang-gasat iti balasiw tao. Total kaububingam. Kunawan pa'y mo't anak yukon ni Art. Kasanon ti asawak no madayuak, tatang? Ne, katnulaklakayanan. Apay nga akasano, ako na. Asino nga iti mga sikaso kan kuana no bilang laeng. Kaibagbagak laeng ni Kaul. Laklakayanan. Kabailan nga si kaswan ti bagina. Padasam gid ti makigasang-gasat edi abraw. Pagnatambaw, ang mga numapasaya at mumutibiyag mo, akas kaniinsan mo nga ulga. kunak na dito ni Nicole nanang. Nagkuyog da kan ni tatang yo barok. Napanda nakipaskan iti ayan da bayaw pidreng. Simangpat nga mintay kasinsin ni Nicole ang naggapo iji abroad. Kasta ka din nanang. Wan barok, ang panagkunak, dandanin sumangpat nagijay. Uraya mo dito'y Nanang. Di mo ko na amabain ka manan, Art. Hanya kalakit din Aging ka di itakat kabain na kami pailaeng adadakkel di asawam. Pasensya kayo nanang Ay na, Art, barok. Irwam mun ti bagim. Dadakkel na kami ni Nicole nga asawam. Kaya't asawan dayta, dadakkel na kami meten Maikadwa dadakkel mo. Nanang. Iso asaan aron bangagbain ka kada kami kan itatangyaw. Ala, agtugaw ka pa'y ditah tamangalak iti meriendam. Uraya mo dito'y ni Nicole, tapatsyak adandanidan agawed ijay amayo. Anya? Kayat mo taga-abroad ko nam? Wan, Art, kaya't ko matapadasan tigasat ko. Barang no may padaak ka ni Insan Olga si mayaatan ti panagbiagda. Para kadata daytoy, Art. Husto nga minti kinuna da Insan Olga kan tatang. Naskan agon dawayak, tawan pailat anak ta mapanawak. Ngam saan nga amin niya agap abroad kat nagasat Nicole? Amom dayta. Art, Kasanon no? saan ta ko mga min ngagpanunot iti negatibo Saan ta nga ununaan ni gasat? Palubusan nak, Art. Takas iti nakunakon para kada tamot laeng daytoy.
Nadlaw ko ti panagkadkad iti langan ni Art nga asawak. Ididamo nga imbagak ti maipapan iti panggap ko, Manang Emmy. Jakmat ket di mababalaw ti asawak. Taawan pa'y makatawan idi, kalpasan ti panagkalay sami. Danda ni inaldaw idi akasaritanak ni tatang. Kastamutan ti kasinsin ko ani Olga. Ngagi pagnakmatan iti papeles ko, tapno makapanak iti Lebanon, ta ijay ti ayan na idi. No jak Marie Romanang, maminpat a kinasaritak ti asawak, sakbay nga imanugot iti kiddaw ko, apalubusan nak nga agabrod. Inrugik nga ruden nga impag na dagiti papeles ko, kabayatan ti kaadapay laeng ti kasinsin ko, dito'y pagilian. Madlawan na bambanog ka, Nicole. Ay, kasano? Nagaddo dagiti inasikaso mi kani insan Olga. Ay na, nagrigat matgayam ti agipag na iti papeles. Nang runa iti kaskanyak ng awan diploma na. Kasano nga rod day tangay? Makaala ka nga rod ka dagiti dokumento ka sa pulam tapno maka-abroad ka? Ado ti amo ni insan Olga. No anyaman ti kasapulak a dokumento, adalatam amuna ang makatulong kada kami. Kaya't masawan. Bugbugusin nyo dagiti papeles mo nga agabrod? Saan mo't dagiti mismo a papeles ko nga agabrod ti bugbugusan mi? Dagiti laang credentials a kasapulak, tapno maipagnak dagiti kasapulak a papeles nga agabrod. Delikadon sa amot ti kastangar aramidin nyo. Kinunamot ni insan Olga saan ka no? Ngamin, iso ka nung matlaang ti proseso nga inaramid da iti gayem na natulungan na. No natulungan na ka no di gayem na, siyak tulangatan akasinsin na, kasta ti kunana. Anyat gagaram ako ng barok. Ni tatang kumati kahit ko makasarita may papaniti da ito'y nanang. Amga nga mga nakapungtot na. Ha? Nay, apay anak ko nam ti kasta, Art. May papan ngamin da ito iti pa nag-abroad ni Nicole. Oh, apay ti may papan iti dayta. Nanang, sana ka komportable iti pa nang bugbugos da kadagiti credentials na. Tapno may proseso da lang dagiti kasapulan na papeles. Ha? Ang mga no may sagmak ta asawak, gapoy ti kastingar aramidan da. Ay na, ay saan ko maamot ang mapasamak ti kasta barok? Jaklakit di kayat ang maisagmak ti anak ko. Nang runa kanyak ananang. Iso kayat ko kumamakasarita ni tatang. Gapot ang maamakak. Iso ada kayo langan ti kinasaritak. No siyakla amaysa, at dapunto di manugang mo lakay. Bakal. Ang mga no pa kaisagmakan tong agpaiso ni Nicole nga anak tatikas jengar aramiden da. Apay nga minaya negatibo ti panagpampanunot yaw. Ha? Awan ti dakas ang mapasamak kan ni Nicole. Kan may sa, nagitilamot credentials na ti binugos da. Saan mat amismo at ipapeles kan dokumento ng agabraw. Ay... Agtalag ka kadikada ni Nicole, kaniti kasinsinaan ni Olga. Amo ni Olga tar aramidin na. Natulungan na nga rin sa bali at tao. Diyakit din kasinsin na, hindi na matulungan. Madanagan akla ang lakay. Agpada kami kani Art amanugang ta madanagan. Awan tirong mga pagdanagan nyo kung naklangarudan. Ulitan, amo ni Olga no anya tar aramidin na.
Iso asigurado adi na itulok ang maisagmak ti anak ta. Saan nga ipasubo ni Olga di kasinsin na? Di pa yung agdanag ka, Art. Nalpasan ti amin. Naipag namin ti amin aka sa pulak a dokumento. Flight ko laang ang urayak. Art, saan ka kumamot nga agladingit? Kasta ka di ti pabalon mo kanya kiti pa nag-abroad ko. Diyak lamaliklikan dagdanag. Siyempre, asawa ka. O madayo ka. Awanak iti sibay mo ang mga dingay kan mang tulong kan ka. No anyaman bilang ti mapasamak. Art. Sana kas no adda ka dito eh. Ngauray niya pa iti mapasamak. Masaranay ka adagos. Maipaay ko adagos no anyaman bilang ti pagkasapulam. Saan ka mabaybayan? Di ka ang danag. Agan nadak akanayon iti kaadak iti abroad. Ket pangaasim tagsingsingpot ka kumaditoy. Di mo liplipatan para kadata ti aramida. Para kada tayo iti agbalinto nga anak ta. Basta ganad ka kanayon ijay ha, Nicole. Ket di mo liplipatan. Ay ayateng ka unay-unay. Iti day di arabii, nariknak tinalaos a panagayat kanyak ti asawak manang Emmy. Nariknak ti panangipateg ken panangilala na kanyak nga asawa na. Dandani pay nga rudon jakon patuluyon ti agabroad, iti day di akanito. Ngam pinampanunot ko, apara kada kami, ken iti agbalinto nga anak mi ti amin. Iti kadakon iti pagilyan a Lebanon, nabang-aran akmanang, nang runa idi mangrugi akon nga agtrabaho. Impagarup ko idi no agbalinan ananam ay ti biagmi ken ni Art, akas iti kasinsin ko ani Olga. Ngem nagbiddutak, gapo ta saan ko anaranaan ti nasingpet nga amo, akas iti amo ti kasinsin ko. Told you to rest, bastard! Huh? No, ma'am. I'm not resting. I'm working. Don't you see? You are resting, you idiot! Ma'am, please, don't hurt me. I'm doing everything I can. I'm working more than my work hours. Please don't hurt me. You don't have the right to ask me what I need and not to do. I'm your master, and you are my slave, bastard! Mom! Faster! You work faster, or else I will throw you out of our window. Go to work! Masapul nga agbalinak anatibkar dito eh. Nga uray pa'y ayop ti trato kanyak ti agasawa nga amok. Nakaarumot nagiti lebanis nga amok. Sa bali ti ugali da.
Nauyong kan nalabos ti aramid ni madam. Kat di mo't asawa na. Madlaw sa balit iwas na. Nang runa no kasi akit kitaan nak. Kas lalamo-lamo akit ipanagrinak no kit kitaan nak. Iso masapul nga aganadak. Amang ano niya pa iti mapasama kanyak dito eh. Aganadak akanayon. Agawid akon iti mabiit art. Mailiwak unayan kan ka. Nakarkaro ak pa yan, Nicole. Ay, naimpaglakit din. Tapak biit lang naglabas ti duwatawan. Uwan nga rod. Iso na lang ang tapay ngay mawag ka pa ilaan. Iso pa yung gastos mo. Awan anyaman na. Sa maysa. Manipod imayak ditoy. Pasig ababaan la iti surat ti komunikasyon ta. Italaang nga imawagak di tayan tayo. Naklatak na ron, Nicole. Hindi may nakinayaban ni Boy nga anak naman ng Desya nakiawagan. Talaga nakisauak gan kwa na makasarita ka kuma. Tapno saan mo't asayang ti bayadak iti long distance. Basta aganat kayo tinabat-bati pa yung aldaw mo dita, Nicole. Di kagdanag. Taamin nga impawit mo. Naurnong amin. Ngamin. Di kandun palubusan nga agabrod pa eh. Anya? Pasensya ka na talaga. Ngamdyakon ka ba ilan numayadayo ka pa kanya, Nicole? Ala, sana bale. Takas iti nakunakon. Agawid akon iti mabiit. Agkita tanton, art. Paglakit din, tawan ti amo ka babae. Nawaya ak anak kaimpake kadagiti gargaret ko. No adala ni madam, sigurado ang nagadumanan nga ibabaon na kanyak. Kat amano jak pala ko man nakaimpake. Nicole. Sir, what are you doing here? It's just the two of us, Nicole. No one will disturb us. What are you saying, sir? Come on. I know you like me too. No, don't touch me. I will shout. Go on. Shout if you want. No one will hear you, bitch. No, stop, please. Don't do this, I please. won't stop. You are mine now. No. Nothing can stop me. You are mine, Nicole. Ingka gumaak ti limaban iti daydi akanito manang Emmy. Ngamrimming baw ti kinaayop ti lalaki a Lebanese nga amok. Nagbaligi anang gunod kanyak. Kat awan ti sabali anaramidak no di nagsangsangit. Pinanggap ko ti agipulong ka ni madam apaman asimmang pet.
Ngem nagamakak nga amangan no syakpay ti agparang adakes. Iso aginundawayak latan analamiis ti ulo ti amok a babae anang parubwat kanyak iti panaglepas ti kontratak kadakwada. Saan apulos a mapunas iti isip ko ti langa ti amok a lalaki a nakaisem apaman a pimanawak iti pagtaenganda. Ngemkas iti nakunakon awan apulos ti naaramidak. Apaman ang nakasangpetak dito'y pagilyan, nadlaw ni Art ti sabali ajar ko, iso a pinalutputnak. Naglibakak ididamo, kat pinanggap ko nga ilimad ti napasamak kanyak. Ngem dimteng ti kanito, ajakon kinabailan ti amin. Nagpudnoak iti asawak, kat tinalaos a pagyamanak, imbes akadurmenak, nakarkaron nga impatagnak. Kat dakkel matla ang ayaman ko, tasaan ang nagbunga ti kinaayop nga inaramid kanyak ti amok a Lebanese. Nupay nabayagan a panawan ti napalabas, tatalon ti anak mi, at dalatagundaway a malagip ko day di apagteng. Ngem kanayon met nga adda ni Art nga asawak, amangan andingay kanyak. Daytoy ti padas ko, ajak tumalipatan, iti panagpaay ko iti sabali a pagilyan. Tuy pagayam mo, Nicole. Pagayam a Nicole, umunay iti amin, agyamanak iti panangitalag mo kada kami, iti maselan a padas mo. Anyan ang nakaladladingit pagayam ko. Makapangariyat tinagbalin nga amom, gapo iti panangidadanas na kanka. Ngam ti rumbang laangan a pagyamanan tayo, kat ti kaadda ti responsable, nasingpet, manangipatag, kan kang runaan ti amin, man nakaawat nga asawam, nga iso ti mangsarsaranay kan ka, manipud idi, nga aging gaita. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Paulina, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naktatan itinagan a Paulina. Iti agdama manang nakabase akon dito'y Canada, kadwak ti pamilya. Dahito YouTube channel yo tinagbalinan aliw-liwak, sipod ng ngagak. Gapota iti probinsya mi idi, dagiti drama iti radyo ti liw-liwami, nang runa no adda kami ijay uma. Idi kabambanwagak, adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang. Tamamati ak, ang makaibati daytoy iti adal kadagiti dumdumngag. Katsapay lakuma, tamapilimat ama idrama. Agmay-may saak nga anak manang Emmy. Kat gapo iti nalabas apan ang ipatag kanyak dagiti dadakkel ko, iso siguro ang nagbalin ang natangken ti ulok. Gapo taamok ang maipaay ti amin akayat ko, naglablabesak meten. Kat ultimo pamagbaga dagiti dadakkel ko, jakpulos impangag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, idilaplap danak ti amak, adumaray iti may sa apasken nga angayan dagiti gagayam ko, apasig a nagtaod, iti prominente a pamilya. Na anak, agdinamag ti kalukwan dagiti ibagbagam agagayim mo.
Iso apang nga asim. Saan ka na dumaray di bagbaga mapaske? Ay, nagadukot ya mo yun, tatang. Di kay kat kumagyaman, tapasig ababak ng dagiti gagayim ko. Pudno ababak nang da. Ngam agdinamagmat nga road nga ato ti mading aramid da. Amangan no mairaman ka pa no anyaman ti daka sa mapasamak kadakwada. Amangan no maisagmak ka anak ko. Apay nga minaya akong formula dita ti pampanunutin nyo. Di daklat ako man baybayan nga aglang ay. Matulok mo't amin akayat mo saan ka di. Itala nga laplapdan ka tatalaga ama di tagparparik na kanyak Paulina. Mabalin ka di, tatang. Saan kayo ko mga agbalin a KJ? Baybay andak man na dumaray ti paskan dagiti gagayem ko. Kayat ko ti agin joy. Iso palubusan dak na ron. Nakapustura ka, Paulina. Papanam? Ay na. Una yan aya. Tanagpupunipunan dagiti malas kan man nakibiyang at tao ti adday ti aglikmut ko. Ha? Ni, kagura ka di, Paulina? Tanya ti panagkunam, ha? Armando? Maragsa ka na, kiti kastangar aramidom ita? Anya tar aramido kaya? Damdamagak lang mo no sa dino ti papanam ta nakapustura ka. Anya kumaaya ti bibiyang mo, Armando? Awan ti karbangam ngagdamag-damag ta awan ti bibiyang mo iti anyaman ngar aramidag. Paulina? Isang mabalin ka di. Aglisi ka man iti dalan ko. Tamangan no si kapay ti mangmalas iti namnamaag aswerte iti papanakita. Aglis ka! Ay adi ka makaid na lakay. Itay pa'y ngal-alo si isen ka. Kasano ko talaga sa balit agparparik na kanya. Anya? Naksalangan sa rota ni Paulina itinapanan na. Sigurado nga addan agumura day jay na oramidam ti kasta lakay. Hamumot adi na kayat ti kasta. Ay, talaga nga minadyak malapdan ti bagik ngagdanag. Amkak nga amangan nun niya ti mapasama kita anak ta. Agkalma kalako mga minlakay. Urayon talaangan na sumangpot ti anak ta. San abalay tamamati ak amadamdamalaang addan to ni Paulina. Apay ngayakas to eh. Agtayak matan ti panagkitak. Imposible mat anabartag akon. Kat doa pa'y laabuti ti serbesa ti nainom ko. Ay, talaga. Madya, maulaw kan agsip ngat matan ti panagkita. Kalgan, Paulina. Sino ka? Sa dino ti pangipanang kanya. Basta sumurot ka kanya. Sakti makamukun ka. Oh my God. Maditirik nak. Sa dino nga min ti pangipanang kanya kaya. Kana sino ka? Sino ka? Anya ti aramidak manang Emmy, talaga aday jay laangan apagteng tinalagip ko.
Jakon ammo no anya pa iti simmaro no anapasamak. Gapu ta idi nakapuutak, addaak iti ospital. Sigun iti amak nga iso ti adda idi iti abay ko idi nakapuutak, nasarakan dak kano iti igid ti kalsada iti asidag ti lugar mi. Adda dunor ko, kat ti kasakitan manang, rimwar iti panangtaming kanyak ti doktor, anaramesak. Napalalo ti panagsangsangit ko idi. Ingka gumaan met dagiti dadakkel ko ti nagpaimbestigar nga uray pa'y nagastos dan ti amin nga urnong da. Kat nakailako da pa yan kadagiti daga atawid da. Tapno addala ang gastusan da. Ngem awan met laeng tinapasamak. Sigun met kadagiti imbilang ko agagayem. Impilit ko kano ti pimanaw iti pasken a dinarayak nga uray laplap dandak. Kat kalpasan na, saan da kanon nga ammo no anya tinapasamak kanyak. Napalalo ti sakit tinakam ko idi manang. Gaputa amok, adda sa bali a napasamak. Kat mamati ak, amay sa kadagiti kakadwami idi a nagpasken, tinangidadanas kanyak. Kat dimteng ti pagteng, anakarkaron anangi mamagkanyak, manang Emmy. Sana mabalin da ito eh. Sana mabalin. Paulina anak, agtal na ka. Anya tararamida mo. Papayadan tanugam da tabukod mo atsa. Sana mabalin da ito'y tatang. Sana rumangagbyagtad na iti saklot ko. Anya? Masapo naman po ka na ito'y apakaipopain na. Agtal na ka. Sumardang ka, Paulina. Agtal na ka. Sanda ka pakibiyangan. May bayandak tatang. Ibatandak. Tay papas ko ti pangtot ko dito aday ti tiyan ko. Ibatandak. Agtal na ka, kunakman. Sumardang ka, Paulina. Damom ka dikat mapuna si ti panunot ti amin tinapasamak ka. Napukawom day tabiyag nga day ti saklot mo. Damom ka dikat malipatan ng ti amin tinagdinamag anapasamak ka. Napukawom day tabunga tinapasamak ka. Ha? Paulina anak, masapol nga agbalin ka anatib kareta. Saan arumbang nga agpaimamag ka gapoy tinapasamak ka. Kas itinakon-akon, nagdinamagan tinapasamakan ka. Inaramid tayo ti amin ng awan tinagmamaayan na. Tasaan tayo mo't nga amo na asino ti kunam anang idadanaskan ka. No pampanunutom ang mailintag ti amin nung mapukaw ti biyag nga da iti saklot mo. Nagbindot ka anak. Sigurado ang nakarkaro pa akid ngandakan ti sabali at tao na ituloy mo ti pangpanggapom nga aramitan. Isa pang asim anak ko. Dumngag ka kada kami ti inam. Agbalin ka kumaan at ibkar. Anda kami lang kininanang mo iti sibay mo. Saan da ka abay-bayan, Paulina? Anya ter aramidam dito ay Armando. Paulina, ada ak dito itap na kumustahan ka. Kumustaan? Wano laisan. Paulina. Amo ka pang panunutan nyo amin adaka sa kababae. Iso ang nagsikugak ajak ammo no asino ti amana. Iso pa nga asim. Pumanaw kan Armando. Sana ka kasi iti pampanunutan, Paulina. Adaak dito kas gayim kan kaubingam. Adaak dito ang mga saranay kan ka.
Anya kumaga po asaranayan, nak. Gapo tayo ayatan ka, Paulina. Ha? Sipod pa, idi. Patsik nga mong ti intensyon ko nga masasidagkan ka. Ngam italangan at daanak iti kirad amang ibagay ti riknak. Sa anak amamati iti bagbagam Armando. Paulina, Iso pa nga asim. Pumanaw ka kuman. Jackpot yun ti bagbagam ita. Amok amaasyan ka lang ang kanyak. Iso nga ibagbagam ti kasta. Ngam jak kayat akaasyandak. Tamamati ak ati kaasi amarikrik nam ita kanyak. Kat nagamoran iti panang lais. oh, Iso pang nga asim ko mata pumanaw kan Armando. Siya kung tagkid-kid daw iti dispensa kan kaga po iti trato kan kati anak ko, Armando. Nana, Mamati aka maawatam ti mapaspasaran ita ni Paulina, ta nagkaubingan kayo. Natakneng ka abaro, Armando. Katamo kadi mo kundin aran ti anak ko, gapo iti mapaspasamak. amamudak nana. Sa anak ka kasi iti dadduma. At tuyak amang saranay kan ni Paulina. Saan lang akas gayim na. Nadigat, nalablabos pa eh. Ha? Saan dak kumakagura no bilang lang nana? Ay, saan, Armando? Anya kumaga po akagura da ka ngay barok. Apresya rin mikit di ay iti asawak ti araramidam. Kaya't kung alukuin ni Paulina tapno ituloy na kumatagadal. Total, saan pa yung mutla nga madlaw ti tiyan na? Ay, agyamanak iti kasta panggap mo barok. Agyamanak unay. Siyak terong mga agyaman. Tasan da kalap na namang sarsarong kargan ko na nana. Amin, amabali na makatulong kan kwa na ita, saan mi alapdan, Armando. Kat mamati ak, makatulong ti kanayon, apan ang sarong karmo kan kwa na, nga oray no kanayon apabainan na ka. Agyaman aklaunay, barok. Para kan kaamin dagito insangkot ka putas, Paulina. Nasustansya dagito eh. Ket masapol mo. Para kan ka kaniti aday ti saklot mo. Armando, Agkid dawak iti dispensa ta suksukiran ka. Jak tongtong palon ti kayat mo. Asahan ka na sa rongkaran. Jak ngamin malapdan ti bagik. Gaputan na pud mo ti panagayat ko kan ka. maag ka, Armando. Ha? Maag ka gapoy kar aramidam. Agayat kay ti kas kanyak amasikog. Ajak pay amon o asino ti nakasikog kanyak. Saan na napatag kanyak ti kasasad mo, Paulina? Saan na napatag kanyak no anyaman tinapasamak kan ka? Tinapatag kat maipariknak kan ka. Anapod no ti intensyon ko. Saan ka abilitan na mamati iti bagbagak? Ngam nakasaganak amang panagnag iti kinadalos ti intensyon ko. Nagpaiso di bagbagam, di ikasabnak. Ha? Oh, anya? Naklaat kay timbagak saan ka di? Ngamin, saan mo akabaalan nga aramidan timbagak? Iso mapalin ka di, Armando. Sardangan nakkuman, pangaasim.
Impagarup ko manang Emmy, no dayjayon ti maudi apan ang sarungkar kanyak ni Armando. Impagarup ko no sardengan nakon. Ngam nakla atak iti simmaruno a napasamak. Ta iti may sa asardam, nagsubli ni Armando akadwanan dagiti dadakkel na. Aklunak nga da pa sa tipusok anakulding, idikinid daw da nga agkalaysa kamin ka ni Armando, ta nakapagtulag kami kanon. Panagriknak kat lumlumnedak iti nagtugawak iti daydi akanito, kat awan apulos ti agaon abalikas iti bibig ko. Nang runa tanariknak ti sinseridad ni Armando, kastamutan dagiti dadakkel na, kabayatan ti panakisarsarita da kadananang kentatang. Awanan tinaramidak no saan at itimulo kaklatan itinagbalin asaritaan. Agingga anadanon ti panangikalay sa kanyak ni Armando, babaan iti alkalde iti lugar mi. Nagpasngayak nga rudmanang, kat ni Armando ti timmakder nga ama ti anak ko. Impatag na iti napalalo ti anak ko, nang runa ta saan kami met anaaddaan iti anak, iti jak ammo arason. Insakad na ti panagbiag mi kas pamilya, iso anat nagmeten ti riknak kenkwana. Ngamjak man ammo, tauray pay no nagtulagan min nga itanem min kanilipat tinapait anapalabas, ket jaklat ta maipateg ti anak ko. Score ko iti quiz me. Nasaya at mata, tapno saan ang masayang ti panang papaadal ken ka ti asawa. Ha? Mami? Ala, ang kakiti agsukatan, tagisimpa ka iti seled mo. Mami. Artiguril nga ubing. Kanya ko matibibiyang ko no nangato ti score mo. Paulina, Armando, mabitlang ta itimplaan ka iti inumam. Sigurado ang nabambanog ka. o sige. Mangala ka mo titiparakan ka, Paulina. Ken merienda para ka datado ha. Agsarsarita ta, bayat ti panagmerienda ta. Pimpintas ni Menchi saan ka di. Iti edad na awalo. Agminaran ti kinapintas na. Imalakan ka ta anak ta. Armando, mabalin ka di. Diyak kaya ta pagsaritaan ti maipapankan ko na. Gapo ka di ta aging gaita. Kat di mo paila na aklon ti amin, Paulina. Armando. Kaano ang maaklon mo ti amin? Kaano nga ipariknam ka ni Menchi ti pamatag mo kas inana? Diyak to maipatagday jay nga ubing. Anya? Unay na nagtangkan ti pusom no kasta, Paulina. Ha? Armando? Awan basol ni Menchi itinapalabas. Apay nga iso ti papasam. Kat mismo alasag mo. Kandaram tagtartaray kadagiti orat na. No siyak nga awan na pulos ti relasyon ko kunkuana. Kinabailak nga impatag itinalablabos pay. Ngam iti maipaay ko no bilang napagasatan ta kumaan na addaan itanak. Apay at di mo maipaay kunkuana dayta. Idinto tapudpud no nga anak mo ni Menchi. Nakayayo nga ubing ni Menchi, Paulina. Kat nalaos ti panang ipatag na kan kakas inana. Nga uray di mo pulos ikaskaso. Amom ka di akas lamabriyat ti barukong ko. Tunggal damagan kanyak ni Menchi no ipatpatag mo. Ha? Day tatagpay so, Paulina. Kanayon adamagan na kanyak no anya kano ti basol na. Tapay akas lasaan mo apatpatgan. Ngam ikagkagumaag akaluban ti aramidam kan kuana. Ikagkagumaag na ibaw-baw ing iti sa bali abanag ti saritaan mi.
Tunggal question na rin na ti panagbalin mo nga inakan ko na. Isa pa nga si Paulina. Agpakpakaasi akan ka. Lipato mo tinapalabas. Nagtulagtan niya itanumta ka nilipat dagiti pagtang itinapalabas. Pangasim ko ma. Tagtungpal ka iti saritaan ta. Kat sursurwo mo nga ipatag ti anak mo. Daddy, ada na pintas adamag nga ibagak kada kayo. Oh, anya dayta anak. Naawat akit inaplaya ka trabaho iji Canada. Katga po iti napintas a performance ko iti ayan ko akumpanya ita. Apuraan da kon amapan iji Canada nga agtrabaho kada kwada. Agpaiso anak ko. Wan daddy, isa anak karagragsaka. Maragsakan akmat para kang kamenchi anak. Maragsakan ak unay. Amo yun na anya ti planok daddy. Oh, anya anak. Alaan kayon ton ijay ka ni mami. Tapno agdadan nata yun ijay. Anya. Wan daddy, kasta ti planok. Kayat ko ang makapagaliwaksay kayo matan. Nang ronak at mangmanggadak matan. Kayat ko asobadan ti kinaimbagyo kanyak. Isong agsagana kayo daddy. Takas itinakon-akon. Alaan kayo ka ni mami ijay Canada. Kumusta tirik na mita? Tadatan dito Canada, Paulina. Nakalaglag ang tiriknak, Armando. Marikriknak, tinalaw sa parabor kanyak, tinamarswa. Paulina, amin anam ay paspasaran ta ita. Gapo amin da ita ni Menchi nga anak mo. Armando, Sipod na addaan itinakam ni Menchi. Pasig apamatag timpariknanakin ka. Nga ore ang muna asaan na masupatan. Kat sa anak mo't amauma mangidagdagulit kan ka. Awan ti basol ni Menchi itinapalabas mo. Iso di apa? kagdanag, Armando. Ipatpatag ko man ti anak ta. Agpaiso, Paulina. Wen, idi pa'y laeng. Mabainak la ang mga iparikna. Gaputa. Amamat siguron. At daytan ni Menchi. Mami, Daddy, ada ako.
Ne, Daddy, anya tinaramid dyan ka ni Mami. Aping agsangsangit. Ne, awan mo tinaramid ko amadi ka ni mami, manak. Saan ko pinagsangi? Ha? Owen, anak. Saan na ka pinagsangit ni Dadim? Apay nurod nagsangsangit kayo ngay. Luwan ni ragsak na ito, anak ko. Benji, Mami, anak. inarakot na kita nakair-irot. Awan, anak ko. Taipat patag kaunay. Ha? Kansapay lang ko, ma. Tama pag-awan na ka nang iti inararabid ko, iti kalabas. Pagkawanan na ko, ma. Anak ko. Iti daydi akan nito, namin pinsan anapunas ti dagansan iti barukong ko, manang Emmy. Iti daydi akan nito, kaya rigak tinaipas ngay manan iti panagriknak. Taamok iti kaunggak, anagbaliwakon anamin pinsan. Nagbaliwan anamin pinsan tiriknak, para iti mismo nga anak ko. Kat manipod matidin, kanayonan analukay ti barukong ko. Tanapaluspusakon ti aglalaok arik na, anabayagan apanawan, anagumok iti barukong ko. Nalaos ti panagyaman ko kani Armando, nga iso ti nagbalin agiyak, sipod pan nakaidadanas ko, agingga iti pan nakawaknit ti panunot ko. Agyaman akmet kani Menchi nga anak ko, asaan apulos ang nagsardeng anang ipatag kanyak, nga uray sa bali ti tratok kenkwana, sipod pay kaubing na. Ken kang ronaan iti amin, agyamanak iti namarswa, taamok nga iti unos tinaunday apanawan apan nakakulaap ti isip ko, kat amok ken nariknak adinak binaybayan. Pagyamanan kayo matmanang, gaputa inik kanyo iti gundaway ti padas ko. To'y pagayam mo, Paulina. Pagayam a Paulina, da kami ti rumbeng agyaman ken ka. Tadi ka nagdwa-dwa anang isalaysay iti padas mo, tapno maibinglay tayo kadagiti dumdumngeg. Nang runa ket agduduma a napapatag nga adal, ti sigurado a naagsaw dagiti dumdumngeg. Pudno unay ti pagsasao ako nada. Iti likudan tinapuskol ken nalidem nga ulap, agnanayon latta asuming singising ti init. Kat iti tunggal pan nakaidugmam, no tangadan tayo ti langit, addalat ta na bisked at akyag, akada tayo, kat mangbatak. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan a Felipe at taga Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Felipe kunamlatan kanyak. Amin dagitinagan nga inaramat ko dito'y surat ko, nabaliwanan manang.
May saak akagayano, katkas kadagiti kadawyan nga gipatpatulod iti padas da, nagbalinakmat nga OFW. Ijay Taiwan tinapanakmanang, kat agarup sa nga 10 atawan ti kaaddak ijay. Nagtaodak matlaang iti pamilya nga agkarkaramot iti daga. Iso nga idinang bukelak iti bukod ko a pamilya, inarapaap kumat ti makaaon iti rigat. Iso a nagabrodak. Ngam anyan manang tadaksang gasa taak. No apay, dayta ti kayat ko nga isalaysay. Katrugyak nga rod, idi kakalkalay sami ken ni Margie nga asawak. Nakita mo ka din dya balay nga ipatpatakdar daon niyang? Wen Margie, nagdakkel nga rod. Hay, kaano nga tamot ang makabaal na tao nga gipatakdar iti konkreto a balay? Ha? Agtignay kamat kamin a Felipe. Iti kasta, matarimaan mo't na ito'y daan kan rugak a pagnanaedan ta nga impatawid dagiti dadakkel mo. Ni, ket numayat mo to'y balay ta Margie. Pudno sa anak konkreto, ngam napintas mo't. Nalagda. Anya analagda sasawamat. Manipod nagkalaysata, awanan ti inaramid ko no di agtaya kadagiti agtedted tunggal agtudo. Ti atuplaan mo tinas ka na sukatan. Tadaan ng dagiti yero na. Katso katamaru dun anya ay ti kukuam. Kanya kalakit din aya bakit? Saan mo tabas-tabas tagsukat itatap? Amo mo tanangin na tigalba ita. Kat anya nga ron ti planom ngay. Agnanayon latan nga agtaya ak iti tedted tunggal agtudo. Agpanunot ka kumamot Felipe. Pasensya amon di asawam, anak ko. Talaga akas na ti agasawa. At dadagiti banag apagsupyatan sagpaminsan. Tilang pa ka sa irak nanang. Amo naman ti kasasaad tayo. Agyaman kat kumangarod. Tapaman na nagkalay sa kami. At dan balay anang isang putakin po ana. Dagiti dadumangay. Makipagnanay da pay lang kadagiti dadakil da. Felipe, Naimbag nga rod. Tadaday tadaan na balay ngayon patawid yun kanyak. Kat iso ti pagnanaydan mi ita. anak, kinunakmutan. Talaga akas na ti agasawa. Ikagumaam nga ilawlawag da ita ka ni Margie. Katno kabailan nyo, di ininutin nyo asimpaan ti pagnanaudan nyo. Tirigat na nanang. Sisyak mo't lang di mga sa asikaso iti talon. Oray ko mo na da sa balya panggadan ni Margie ngumawan mat. Day tala makikakaaruba ti obrana. Felipe anak, anusam kunakmanan. Igiiyam aja asawam ta si kati lalaki. Kasta ti rumbang nga aramidam. Narabyan ka si Mang Puta. Nagkapamaya. Ijayan daon niyang. Ha? Nakipagragrag sakak mat kadakwada Tay makardan iti balay niya impatakdar da. Kasta ka di? Wan. Ay na. Nagpintas di balay da. Ultimo dagiti gamit da. Nagpipintas. Margie, sana rumbang nga palamida. Anyatam mo. Na makagatang tantumot kadagita arwatan ito nagtibalay. Kasano ko mamapasamak da ita? Kat ultimo agtad-tad nga atap titaeng takat di mo pa'y masukatan. Ha? Iso di ka man nagarapa iti nalablabas pa'y ngam iti kabailam nga ipay kanyak, Felipe. Ay na Felipe,
Sipot pa ubing ni Marjay, siguro nga ambisyosa. Ha? Uncle Carias? Rumbang na kumangamom na ita, nagkakalugaran tayo umat. Impagarup ko kami nagbaliw ni Margie, Uncle. Saan mat, takas laki marupay. Kasto ti makunak. Ano usam de ka anakak? No kabalam, ipay mo ti kayat na. Tapno mataginayon ti kinaorno siya. Ngamno di mo kabalan. Ay, apaw, narigat na tagsasaon. Ha? Uncle? At natagitibanag at magustuhan ko ni Marje. Amin da kita, napaliiw ko, hindi na ulila. Tamoy mo sa amin, asa kung titimak dara may kadwa na dakkel na, sipod na ulila. Sabali ti ugali ti asawak manang Emmy. Nalaing nga agsapol iti awan. Sigud matket din nga amok akas jay ni Margie. Taag kakalugaran kami kat nga rod. Impagarup ko no nagbaliwan idinagayan ayat kami. Ta saan met ang nagsapsapol idi. Ngam idinagkalaysa kamin. Kala at manen at impuar ti kasjay nga ugali na. Aklo na kamarigatan ak nga agpalawag ken kuana, ngam ikag kagumaak apa atiddugan ti pasensya, gapo taay ayatek. Amin nga amo kapamuspusan, inaramid ko, tapno maipaay ko laeng ti kayat ni Margie, kat agdalinaed ana urnos ti panagden nami. Agingga adimteng ti maysa nga aldaw. Felipe, nakasaritak ni Unyang. Oh. Anya tinagsalitaan nyo kay Margie? Agsapsapol ka no da Greg, iti kanayunan at trabahador iti factory a pagpapaayan na iti Taiwan. Kasta ka di? Juan, iso nga imbagak ka ni Unyang, nga ibagana ka ni Greg, nga interesado ka. Ha? Dahito yun ti gundaway mo, Felipe. Agabrod ka mo ton, tapno guminawa ti panagbiag ta. Ang Margie? Ay na, Felipe, di mon paluspusan tinapinta sa gundaway. Asikasum ket tindagiti ka sa pulam. Ta si dadaan ni Greg amang tulong ken ka, tapno makastrek ka adagos iti faktorya nga ayan na iti Taiwan. Kaya't mo nga ginagdayuta, Margie? Ne, anya kumangay ti dakas na? Margie? No di mo kayat, siyak lang arudon ti ag-apply. Anya? Adamot siguro trabaho a para kanya, no bilang ta siyak ti mapan ijay. Iso ano di mo kayat, siyak laangan ti ag-abroad. Maawatak ni Marje no kasta ti kayat na anak ko. Ngam panagkunak, nasaysaya at ano si kaalalaki ti agabrod no bilang. Nanang? Naimbagkan ka anak ko, talalaki ka. Kabailam asalakniban ti bagim no bilang laeng. Ngam no ni Marje, anya nga itigaway na. Saan mo't ama ilibak, anak ko? Adda dagiti Pilipina maisagsagmak no agabrod da. Tawan kat nga rod tigaway da, no pagpanggapanda ida iti dakas. Isong araw da pinampanunot ko na imbagti na ibaga ni Margie, nanang. Diyak kaya ta maisagmak ta sa hawak no bilang laeng. Anak, Parikot ko lang ti gastusek no bilang.
Iso ngay mayak ta kayat kayo makasarita. Anya ti maitulong ko anak ko. Ibagam, ta si dada anak amang tulong kada kayo. Margie, itataga broda kon. Bilinan ka na imbag. Nangro na kita tayo wakton kon ka. Anya kalakit din aya, Felipe. Saanan arumbang abilinan nak? Kabailak ti bagik. Margie, Tinapatag itakat agabrod kamutan. Sigurado asumayaatan ti panagbiag ta. oo na yan. Kasla nakaragragsak kakit din nga ginadayo ta. Saan matakas ta Maragsakan na klaang. Ta sigurado aguminawa mo ti panagbiag ta. Makaauntan iti kinarigat no kaskasano. Margie, Saan datanton mabalin nga ikuspil? Tadanton ka ba ta iti biyag? Iso asay atom ti agtrabaho no dakanton ijay. No kabailam ti ag sideline, aramidem. Takas ta kano ti aramid ni Greg nga asawa ni Unyang. Iso anadaras asim maya at ti panagbiagda. Nasayat mo ti kasasahad ko dito eh. Ngam kaya rigak tagdadamo nga agtrabaho Tamo matan. Nairwamak nga gamuli ti daga. E dinto ta ditoy, makina ti masapol nga i-operate ko. Kabailam day ta, Felipe. Masurusuro mat kat ti amin na banak. Margie, Oh, kano ka nga gipawit? ha? Ipawit mo adagos kanyak ti sweldom tapno makaurnong ta. Wan Margie. Iso na lang ta sana kompleto ti sweldo nga ipawit ko kun ka Tamo met. At dadagiti maikaltas iti sweldo ko. Ta syempre, agbayad akmot ka dagiti obligasyon ko iti agency. Wen, amok day ta. Makaamukan tumot na namang iti pagbayad ni nanang iti insalda na adaga. Tapno saan to amarimata. Wen ka di. Siya kundi makaamo amang i-budget iti amin. Basta di mo liwayan ti agipawit tunggal ag sweldo ka Wen Margie, aramidak day ta. Nalaos ti ragsak ti asawak, idi nakapana kun ijay Taiwan manang Emmy. Kinapudno na ket nasair ti riknak. Tapasig metlatan a kwarta ti agaon iti bibig na tunggal agsarita kami iti cellphone. Ngem amin dagita inanusak. Nalakalaan na sursurok ti agoperate iti makina iti paktorya nagpaayak ijay Taiwan manang. Aging gaanalpas ti umuna a kontratak ket nagbakasyonak. Nakitak matkit di ti nagbaliwan ti biag mi, tanapaurnos ni Margie ti balay mi. Iso a nagrenyuak iti kontratak. Iti may kadua daras a panagsublik iti Taiwan, nasaya at pay ti amin. Ngem iti may katlon adaras a panagabroad ko, ditan ang nagbaliw ti amin, nang runa ket awan pay anak mi manang.
Daniagdo na bulan na saan nga umawawag ni Margie ah. Kanya nga tanti mapaspasama kita asawak. Awagak man kit di. Kanya nga talaw na iti pakakumikuman na ya. Ni, busy mo ti cellphone ni Margie. I-dial ko manan. Ang mga nakapsutlat signal na ita. Sabay ko mata makasaritak ni Margie. Talaga ngamin ang madanagan aktan eh. Agdwa abulan na nadikam nakapagsarita. Agyaman na nakontak kayo, Uncle Carias. Kinapot na, kaya't kamuta mo ka sa Rita, Felipe. Kamdapot amo no ka sa no kontakan ka. Ha? Apay, Uncle? Amo mo sa nakapabaw rin di maning aramid ni Margie. Nga ore ka nakakamisma. Ha? Anya ti kaya ti asawa, Uncle? No umalagip mo. Pinatigmaanan ka ni dinauda nag-awit ka. Ipagakun ka no mabalay. Ang talinaod ka dito lugar tayo. Namkuramot nga minakayat mo pa itang supli ni Brown. Uwan, Uncle. Malagip ko da saritaan tayo. Kaya't kung amin nga umdas ko man ti maurnong mika ni Margie. Sakbay nga agtalinagod akong dita lugar tayo. Ay na, napasama ka di pag-amkak paro. Ha? Anya ti kaya ti asawa ng Uncle Carias? Hindi damo. Atap ko pa rin di amin. Ngam napanagnig ako na mismo, Felipe. Kulkuliban na ka, di ka na ka. Anya? Nay, Jack ninamnama ti panagawid mo, anak ko. Nangalak lang iti makalawa sa bakasyon ko, nanang. Nakisarita lang iti pagpapayak iti Taiwan. Ama, anak. Talagang awan ti makaamoy iti panagbakasyon ko. Kat inranak iti rabi nga isasangpat ko diti lugar tayo. Tapno awan ti makakita kanya. Felipe, anak. At anaydanon kanya kaya abroad, nanang. May papanita sa hawak. Ha? No amo mismo da Uncle Carias nga ulitag ni Margie ta amin. Imposible asaan yung amo. Jack kaya't nga agtaod kanyak ti amin. Tamang ano ko na umkit din apadpadaksat laang ti asawam, anak ko. Nanang, Dumngag ka, taibagakan ka ti amin nga amok. Kalpasan na, si Kanton ti makaamo, noan niya ti aramidam. adalo man ti rabi. Ngam saan pa asim mangpot ni Margie. Agtali na udak lang dito naglingadak. Apag iso dito'y tanalawag ang makitak ta sino man na sumangpat. No ibasar ko ti mapaspasamak kadag iti naibaga kanyak ni nanang. Kan iti naibaga kanyak na Uncle Carias. Itapay lang. Mapanagnika ako na talaga agulguliban nagtasawak. Yamagtanang aklat na. Masapula siya ka mismo ti makapanagnak iti amin. Tapno... Ada nagsardang ang motor iti na abanda. Saan ang mismo nga iti batog ti paraangan ti nagsardangan na. Dimsagan niya nakaangkas. Diyos ko,
ni Margie ngagpaiso. Nalawag ang makitak ta silag. Talaga. Diyos ko. Nagpahot ti panaginagagday ti bibig. Iti lalaki ang nakamotorsiklo anang itulod kan ko, anak. Tejay, pinmanawon ti nang itulod kan ko, anak. At day tamot din ni Margie. Agturungan dito yung parangan. Kapag isulaong na dito ayan ko, siya kadagos ti madupak na. At day tana, magparang ako na. Nasayat mo ta si mangpot ka na balang kantis. Felipe, Siyak nga rod. Kat di mo orayin nga dapay daka sa maaramit ko kan ka. Saan ka nagtuloy asumrok iti sularme? Felipe, agpalawag ka. Diakon ka sa pulan ti panagpalawag mo ayop ka. Umdasin dagiti na amuhak. Kan ti mismo anay matangak. Kasi tinakuna ako na. Di man patuluyan ti sumrok iti sularme. Felipe, Pumanaw ka langan ta saan ka nakasapulan. Pumanaw kan! Napalalo ti tibbayo kan pan nakapasakit ko iti daydi agundaway, Manang Emmy. No sa anak la nakapagpanunot iti nasayaat, amangan no anya ko man tinaaramid ko kan ni Margie. Ngam gapot adda amak kan panagbuteng ko iti namarswa. Ingka gumaak a pinagkalma ti bagik. Ngam jakon pulos pinastrek ni Margie iti sularmi. Kabigatan na, ikagkagumaan ni Margie ti makisarita kanyak. Ngamjak pulos pinatgan. Iti unos ti sumagmamano nga aldaw a panagbakasyon ko, inasikasok dagiti rumbeng nga asikaswag. Kat pinukaw ko ti amin akarbengan ni Margie kadagiti na ipundar ko. Nagsubliak ijay Taiwan kat inlepas ko ti kontratak. Sa akto nagawidan kat nag-for-good akon, Manang. Namin ano adaras a pinanggap ni Margie ti makiinnornos kanyak. Ngam kasla napukaw anamin pinsan ti panagayat ko kankwana. Iso nga impagnak iti legal ti panagsinami nga uray naggastusak iti dakkel agatad. Itamanang addan bukod ko a pamilya. Kat naragsakak iti sidongda. Idinto ani Margie kat agkalkalautang nga aging gaita. Sipod nagsina kami, ado tinadamdamag ko anakiden naan na. Ngam awanan ti bibiyang ko, nang runa taadakat nga ruden bukod ko a pamilya. Daytoy tipadas ko, Manang. Kat namnamaek a nakaibati ak iti adal kadagiti naayat a dumdumngeg. Toy pagayam mo, Felipe. Pagayam a Felipe, agyaman akken ka iti panangisalaysay mo iti kapadasam. Pudno anasaem ti maguliban, nang runa no ay ayatem iti kastaunay. Ngam siguro, no talaga asaan anaitani, saan nga agbaligi. Pakaragsakak met ti kinunam anaragsakan iti sidong ti baro a pamilyam. Saan ka a mababalaw pagayam ko, nang runa kat sikan a mismo tinagkuna nga indalan mo iti legal ti amin. Alakastan pagayam ko,
Kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon. Iti dana ti biag. Naimbag nga oras yu aming gagayem. Iti dayto agundaway, intay ikan biag ti may kadua parang ti pakasaritaan, ana adaw iti surat ti pagayam, anag pailingad iti nagan a Grace at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, kas iti sigod, awagan naklatan iti Grace. Katagyamanak, tapinat ganyo ti kiddaw ko, nga agdwa ko maaparang ti surat ko, tatalagamot ngamin nga atidog. Iti panagawid ko ididamo ang nagabrodak, perme ang naupayak, tasaan ang natungpal ti arapaap ko, ang mapatarimaan ko matibalay mi. Nakarkaro pa'y ket din ang nagbalin akasla abong-abong tilangana. No pa'y kasta, awan apulos tinangag kanyak ni nanang ko. Tatilatan imulak iti isip ko, ang mga nooda na patpatag anang higastusan na kadagiti impawpawit ko. Gapo tanaragat ti arapaap ko ang makaipatakdarak iti napintas abalay mi, nagpaimbagak manang tapno makaaplayak manan. Idi moten anaamamok ni Francis. Amom Grace, talaga nagpintas ka. Kinayawam to'y puso ko. Sardangan nakman abolbol at tsingan, Francis. Saan ka bulbulan? Pudno ti pagbagak. Among ka di ama prespes ko anak kan ka? Ni, apay nga kat sa anak mo ta presko. Anya saan? Damo pa'y lapa nagamamuta, imparipirip mo nga ada pa nagayat mo kanyak. Kat isumot namin ti pudno. Imposible mat Kamamong pa'y lakanyak, kayap na kon? Kat love at first sight nga rod. Sardangan nakman, Francis. Di nakabailan abulaan. Agyaman na Grace. Kamaw dyanan na. Inaklon mo mutlangan ti panagayat ko kon ka. Nagmatan tirik nakkan ka, Francis. Naragat kamot ngamin nga agaram. Talaga amin niya ayatan ka unay. Kat ay ayatan kamatan, Francis. Sapay lako ma, tadinak paldaangan. Saan na mapasamak tayo ta? Diyak to maarami da ba sakitan ti babae nga ayatan ka unay. Agyamanak. Nasingad ka ni uncle ko. Mamati ak nga amom ti pakasaritaan ti biyag ko. Idinamam mo ka. Aklo na ka nagdamag-damag akong ka ni uncle mo. Isong amok mo tanti napaspasaram. Amangan no gaputa inaklon kan kat. Lapdan nakmatan nga agabrod. Adara pa ako, Francis. Iso apo. Di gandanag. Saan ka lapdan? May salangan ti may bagak. Nakasagana ka nga guray, Grace. Orahin ka. Francis. Ikarik dita. Agorayak. Taay ayatan ka unay. Francis, namin anon ana ilawan ta. Agbabawi ka kadihan ang isukon kanya kiti amin mo. Francis, No pampanunutom nga ang mga nagbaliwakan ka tanagunod kan. Nagbidot ka, Grace. At adda pa itang inayat ka. ha? Isa pang ngasim, tadi ka kumagdanag. No kasano ti panagayat ko kun kay didamo. At adda pa itan. Tapinaniknikam kanyak ngay ayatan nakmet. Pangaasim, tadi mo kumakwestiyonaran ti panagayat ko kan ka, Francis.
Pudno ngay pagarup ko no bad boy ka ididamo. Gapo iti istilom. Ngam na panak nakakanasimpat ka na pudno ka tao. Iso nga rod nga inayat ka mat. Ngam, Apay nagsanay ka. madanag anak. Ang mga numakarga anak. Amumot nga agab abrodak. Dayta ti pagdanagak. Francis agsingsingpot ka. Amang ano apagpanaw ko pa'y laon. Isukat na kun. Sana mapasamak dahit ako naklangaro din. Ayayatin ka, Grace. Unay-unay. Pasensyakan no masapol nga agabrodak. Mawatan ka. Kas itinako-nakon kan kay di damo pailahan. Saan ka alapdan ni tarapap mo? Ngamkit di. Nakasagana ka nga guray. Basta aganad ka, Owen. Juan Francis, di kagdanag tagannadak. Sapay la ko mata makasarak kamot lang iti nasingpat nga amom. Akas iti amom, iti damo apagilya na napanam. Kastamot ti kararag ko, Francis. Sapay la ko matatarabayan nak ti Diyos. Iti panarabay ti Apo, nakagtengak asi kakaradkad iti pagilyan a Lebanon manang Emmy. Bale ijayan ti may kadwa pagilyan a nagabrodak. Kat nakarkaro pa yan tiragsak ko, gaputa na singpet tinatumpungak nga amo. Rimusing nga rod ti baro anamnama, amatungpal kumatlaangan ti arapaap ko, ama kay patakder iti balay. Taaddaak man nga ruden iti abroad. Ngam iti addan makabulan ko iti ayan ti amok, nakariknaak iti naidumduma iti bagik. Kat ditan akalaat a nagtibayoak, tanamin anukat nga rod nga da napasamak kada kami ka ni Francis, kabayatan ti panangasasikaso kadagiti papeles ko. Gapo tadya kon nagbinulan, amuklatan a masikugak. Iso nga ididinamag ti amok no apay akanayon nga aglaladutak, nagpudnoak kenkwana. Inawagan na nga rod ti agency iti pagilyan a Lebanon, kat inaladak iti ayan ti amok. Indiretso dak nga rod iti balay ni Sir Abed, ti akin kukwa iti agency iti dayjay a pagilyan. Ditoy anang rugi ti kalbaryok, manang Emmy. Why didn't you tell me you're pregnant? I'm sorry, sir. I didn't know either. I just found out now. Liar! Sir Abed, I don't like liar. It's impossible that you don't know you're pregnant. You ruined my business. no, sir. I'm telling the truth. I'm not lying. I don't believe you. Come with me. Where, sir? Don't ask questions. Just come with me. Come on. What place is this, sir? We must get rid of your child. What do you mean, sir? The child in your womb is a hindrance. We must get rid of it. Abort it. What? No,
Please don't. Please, sir. Have mercy. No, don't cry. It will only take a few minutes. Then you can work already here. Business is business. No, I won't allow you to do that. I don't like. Don't be hard-headed, Grace. Remember that you are only a tourist here. What? What tourist? You are just a tourist here. So don't be hard-headed. We must get rid of that child. No, I won't allow it. I will not get rid of my child. No. Agyamanak, tanak kumbinsir kumutlaang ni Sir Abed nga agawid kaming dito'y balayda. Agyamanak, tadi na impilit ti kayat na nga iparagrag ko ti sikog ko. Agyamanak, apo. Urayan niya ti mapaspasamak. Saan ko nga itulok nga iparagrag na to'y anak ko? Saan, Apolos? Hey, you idiot. Sir Abed? You stand up. Why, sir? Don't ask questions. Just stand up. Faster. Yes, sir. I'm standing now, sir. Why? Why did you kick me, sir? You know, I'm pregnant. Because you're hard-headed. No, please don't hurt me. Please, sir. You stand up straight and put your both hands up. What? But why, sir? Just do it or I will kill you. Okay. Yes, sir. Do it. I'm doing it now, sir. My hands are up now. Like that. Masapula si Putak. Amano kala at panggapan naman na akong tarantisan ko. Ruining my business. Naipaklakit din tana alibdakak. Kat nakalisi akitay. Iso nga imbes at ityan ko tinakugtaran na. Dahito lang ang sikat ko. You keep it still. Stay in that position until I say so. Sir, please have mercy. Please. No. All of you here. Don't give that lady a phone. You understand? Diyos ko. Tulungan ako, ma. Di nagbaybayan. Baby, anak ko. Agbalin ka na timkar iti saklot ko, Agkararagtado iti Diyos, anak ko. Tapno di na tabaybayan. Agkararagta. Tanasing patina ni Sir Abed. Sana kaskan ko na sa iro ti ugali na. Ngaimbag, tailiblibasan na ngaikan iti kanag. Tunggal awan dito balay ni Sir Abed. Kan may anak ang makainan na. Tunggal rumorti anak na. Naimbaglaangan. Daras sa kakanantintad kanya kamakantina ni Sir Abed. Ang mga nukulat nga agsubli. Kat maaktuan na kamangmangan. Sigurado aparigatan nagmananday jay. Daras sa timangan.
lasod ti 15 nga aldaw, nagtali na edak iti balay da Sir Abed. Ti agtagi ko iti agency ang nakaisarungak idi ijay Lebanon, manang Emmy. Ket iti lasod matlaang ti 15 nga aldaw, kaya rigan na nga addaak ijay impyerno, gapo iti panang malmaltrato kanyak ni Sir Abed. Talaga akayat na idi a mairegreg ti sikug ko, tapno maisapulan na kano iti employer, ket pakairanudan nak. Ngem talagamot nga inaramid ko ti amin, tapno maprotektarak ti bagik, kastamot ten ti sikug ko. Ngem amok at talaga adinak binaybayan ti Diyos, manang. Taad dalata na sa pulan da nga agbalin nga employer ko, nga uray no masikugak. Nang rugiak nga rod a nagpaay iti balay, tinasingpet a Lebanese. Diyos ko, agyaman nak unay. Nabang-ara nakpaiti kaadakon iti da iti abalay. Agyaman nak, taadala ta Lebanese anangayat nga agbalin nga employer ko, nga uray masikugak. Mariknak anasaya at to'y pamilya anang ipanan kanyak ni Sir Abed. Tano saan da nasayaat? Saan dalakit di nga umanugot ang mga ala kanyak? Tamasikugak kat nga rudan. Grace! Ay ayabanak ni Madam. Grace! I'm coming, Madam. Mapana kadagos iti ayan ni Madam. Ang mga nood na napatag na ibaga na kanyak. Are you comfortable here, Grace? Madam? I'm asking you. Are you comfortable working with us? Yes, Madam. And I'm so thankful to your family for accepting me. I know that you are pregnant. Abed told me about that. Madam, After you give birth to your child, if you want, we can adopt your child. I promise you that we will take care of your child like our own. Oh, Grace, please don't cry. I'm sorry if I offended you. It's only my suggestion. Madam, I love my child so much. I will protect my child and I want to keep it. Oh, Grace. For a few days that I've been here, I really felt that you are different. I know that you are a good person, but I'm sorry, Madam. I want to keep my child. I love my child so much. I understand. Please don't cry now. Please. Madam, I want to show you something. Look at this. Oh my. What happened? What are those marks in your body? Sir Abed maltreated me because he wants to abort my child. What? That's true, Madam. So if you really want to help me, please let me go home, Madam. Please. I just want to go home so I can take care of my child. Please, have pity. Help me go home, Madam. Please.
We are now at the airport, Grace. I won't stay long. I understand, madam. Thank you very much for helping me. Oh, no. Please don't cry. Just take care of yourself and your child. I will, madam. Thank you. Okay, I have to go now. Goodbye, Grace. Goodbye, madam. Diyos ko, agyaman ako na. Tani madam tinaira na nang ipanan kanyak ni Sir Abed. Agyaman ako na singpata. Tano saan, ang mga noon yan tinapasamag kanyak. Oray awanan ti kwartak nga agawid. Basta magkawid ako. Dahil ito importante. Nagkalatunong tinaramit kanyak ni madam. Sakmay ng lugan na kiteroplano. Inagmampay ti comfort room. Orno sagpay ti bagik. Itayak pa lang dito yung ladies room. Ngam talaga ajaklat na malapdan ti agsangit. Talaga nga ayak ti bagit. Nga masapol nga palina ka na tibkar. Kasi itinakon iti bagik itay. Sana palen nga agawid ak ngawan kwartak. Ti importante. Makaawid akon. Tap na madari patok ti magikantay si Kuko. Dahil talangan ti rumbang nga panunutak. Hey, what's wrong? Why are you crying? Nothing, Mom. Come on, tell me. Maybe I can help you. I'm just overwhelmed. At the same time, sad. What? I don't understand. It's really hard to understand. But don't worry. I'm okay. Come on, tell me what's happening. Maybe I can help you. Come on, don't be shy. Tell me. I promise that I will help you. So please trust me and tell me everything. Come on. Mamatiak, anakam ni Apo Diyos ti amin, a kinaimbag a napasamak kanyak, kalpasan ti lasod ti sumagmamanong aldaw a panagtutuok, kan panagrigrigat ko, ijay balay da Sir Abed manang Emmy. Gaputa amin, dagiti naranaak at tao, kalpasan ti panagrigrigat ko, iti sidong ti akin ko kwa iti agency ijay Lebanon, kat nasisingpat. Nalagan ti riknak anang isalaysay iti babae nga Arabo anam amok ijay CRT airport ti amin anapasarak. Kastamutan ti kaawan kwartak nga agawid dito'y Pilipinas. Kat inikkanak iti kwartak manang. Kat ad-adan ti pannakabang arko, idilim mapagan ti eroplano ang nagluganak ang nagawid dito'y Pilipinas.
Iti ababa sa Rita manang, nakaawidak asi kakaradkad, kastamot ten ti sikug ko. Agingga iti maysa nga aldaw, naamwaklatan iti damag, ana bomba ti paset ti Beirut ana kaisaadan idi ti agency anang parparigat kanyak. Iso akalaat analagip ko ni Sir Abed. No anyaman tinapasamak ken kuana, makaammon tinamarswa. Itamanang, agtawanan iti 10 kat maysa ti anak ko, adandani na pukaw ko iti kaaddak idi ijay Lebanon. Oray saan kon anatungpal ti arapaap ko a makaipatakder iti balay para iti ipatpatag ko a pamilya, naragsakak latamanang taamok nga adda dagiti kakabsat ko amang ituloy iti arapaap ko gapo ta dimmakkel daan na sisingpet a kakabsat. Daytoy ti pakabuklan ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Grace. Pagayam a Grace, anyan nga agpaiso tinapasaraman niya. Napalalo pagayam ko, ngam husto ka. Saan na ka abinaybayan ti Diyos? Iso nga ita, naragsak ka akadanam ti pamilyam, nang runa ti anak mo, anak kaisentroan ti kapadasam iji abroad. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa Isu